Снегоходӧс сӧмын он паныдав юннатъяслӧн станцияын. Тропическӧй черияс, быдсикас шыръяс, весиг ящерицаяс котралӧны. А дӧзьӧритӧны став бӧрся шӧринын уджалысьяс да ветеринаръяс. Главное, что профилактировать. Медшӧрыс мый? Нуӧдны профилактика. Мед эз висьмыны, а зоопаркын ӧта-мӧдлы. Ӧдйӧ вермас вуджны инфекцияыс. И бурдӧдны сэсся сьӧкыд зэв. Зоопаркын эштӧдісны ошъяслы оланін дзоньталӧм. 180 метра пасьтаын весиг бассейн лоас. Тані овмӧдчас локтан воын 28 арӧса ош Мишаня. Я не загадываю на полгода и так далее, да. Ме водзвыв, дерт, мӧвпавны ог кӧсйы, мый лоас квайт тӧлысь мысти. Но эскам, мый миян ош вермас татчӧ вуджны. Сійӧ ӧд олӧма нин, ветлӧ на, но мыйкӧ кӧ сыкӧд лоас, ковмас корсьны мӧд ошъясӧс и тані овмӧдны. Вольер стрӧитісны спонсоръяс отсӧгӧн, сьӧмыс муніс потшӧс стрӧитӧм вылӧ. А билетъясысь деньга, мый вештӧны волысьяс, ставыс мунӧ пемӧсъяслы кӧрым вылӧ. Локтан воын юннатъяслӧн станцияын мӧвпалӧны нӧшта паськӧдчыны. Кӧсйӧны ньӧбны выль зверь-пӧткаӧс, мед нимкодьӧдны карса олысьясӧс да сетны налы позянлун бура коллявны шойччан лунъяс. Анастасия Михайлова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.